kapachinia kam claim la pen inglong arat tum karpi tu tanong chini pik hangyang kalima galang di chini pik lo non ke la potsi election commission tum ni litum phan KC si nang piturong lo la KC Caesar KC kang ti papat la si election commission a order ting pen ni litum la tor cabang nge clan pik lo a beterita non nge igdet lo la pen mamor chutang lo ningkan proxy lo mati la si la bangke BJP domhan pitu det lo la mamor ke chua a tor cabang nge a beterita be angse ni lium ener lo kela alang litil ka pachinia kap ta klemun elo la si non ke election commission pen o masina pulo ilitum ke chiatum amen intanji pugadi kaita ke pu voter list along pen kam pen la pen pata intanji puge la sinilitum phan la ke si nang pilo la amen kam tip etiapa ke chiatum amen kam tip etiapa high court order teng pen la pen constitution 6 la teng pen ilitum la bangso ke si pen ilitum inglong arat atu jelang pet pen inglong arat la pen kilonjia ohomnia tu la pen adivasi itum jelang pet pen la kece thang babe nang lut tapretha North India Bihar pe pen Bangladesh pen Bengal pen bangare tu phat la to amen anke kesi pen in tip et not pule ilitum phat election commission da nang piason non ke la silitum kang tip akamana lo non ban ke election hai po ke chia tu amen kang tip akam mo so kesi pen lại là có tôi biết anh tìm đường luôn nó lại là symbol rồi nó cái APHLC element dopo hala EVM along cái number 5 thì đôi gì last ama neli photo ta đôi gì ta pen là cái sia noksa ta đôi gì lại là number 5 last ama bang oh có chỗ cái đôi kan đi chứ last ama versi ama apesi ama lại là nota ta do mane anda lesson ka break la se than ling dai tu mange number 5 body ke number 4 bang hele number 1 pe number p an ke jokta on akama belo hata ke ki ja kam la number 5 pa bang hele ki pinang po athema tors pen ke ilitung kapathe angji an pathe anglo ako tors pen intip no da ki ke la si bang election commission government dumta bang chini et si ile to man kang tip dia phansi ke che to men kang tip dia phansi ke si nang pidat lai lo che hok nang ko ile to ka che hok alam lo non ke la ko yo in tip long po ke che to ma me lang thi sinar ju lang sir la code of conduct lagi de da kita ration card ha ko be na doi lang la son chak long lang sir chak long le la so lam dan ni li tu along kaprek atu mi meeting dolo DC conference hall along ala dag nang hang thu la observer atu DC tadu ala dag ni tum pulo lai go alam chief minister ta orun doi la pen ration card alam nang PO ko pine ninge bom nang tum pilo claim kusi ni arjulo election commission no pilo to claim ama alang li tum do clip pulo ni ti ho kusi na tha ala tum ta la pen ni li than lo je la taralang solo Chief Minister hem utan kai ke inkir clean CCTV camera biko la por lagi input dang nai lang nai dah ada kopi mai tu kopi sila Chief Minister wang ko dak nang do joy ti lo kopi ni ke claim ya pan la EVM Bluetooth pen ke selam ya pan siala dak e wang meni kente la solam ta abinom ke arleng ke tum Chief Minister President, Prime Minister, Minister tum banglote circuit house long si do nahi. Bate Assam government a bill bhavan long si hedi do nahi. Set alang litum dak circuit house aki mikim tu edan nang do de. Hala dak si nang do joy kiti taralang so long si. Kachong hu ben si ewang kiti la tu. Kopi lo kachong hu ne ya kam ke tu. La sini tum la salam atumi pudun lo. La pengke la tangdet api ne litum pudun lo. Dak la Election Commission of India along Arnisiat lang February thang achikluin ko raphier ni kapeklang
press note along. ECI asked state governments to ensure that officers who are transferred out of the district after completing 3 years are not posted in another district within the same parliamentary constituency. La parliamentary constituency ang bongke a district la kaprek kame hadake la somuni to manke toilet hot ke vinu pusi dak la dake top do la dake top do amanon ke hala Indronil Borua SP Hamanen SP body alang lipan haflong si ketoy haflong NC Hills ke lage itum dipu parliamentary constituency loke la pot nil itum atumi son thak do ulang meni la tak district ke thomang bong si phache la chok election hote son vinu pusi nilitum atumi chief electoral officer aphan la bangso memorandum submit damlo la dak Karbiang Long West Karbiang Long di Mahasau apartment ke dobom ningkan ke thom ke pleng tang atu la tum han ke la district ke thom long ke pe do nang ne lu pusi nilitum atumi lu pidam at la pen nilitum putulan hala mopen ke than hoya son dak nilitum CM pen EM omorsing tisuta amethang a quarter long si election office ka pinchong dak si pohokar wa kado be ka me claim ngedi la si hala DC la pen election commissioner tu pulo election observer tu pulo je amethang a quarter long ke doji aphan ke permission enlote permission permit pule nitung ta pulo barudo tami sita dak election akam ke hada claim no non ke election akam claim de la si militu joining ka pen party ka prekpen wa chikrong ke sita BJP tu mande pape John le thot hada kiri la si la salam dan itu maktubi complain pidul Sir, thank you. Atumi sebenarnya mesti dalam election really kapan dalam MP Horancing di sini jakas berke nangi masih dapat tutur sebetulnya nangi dalam lake ningye sok kangyang lo jakas apan kapi puke mat lo neli jong si thang da kali dia da bang pulo tamte neli wang jui ke jakas claim bom da brigante iso na lam di hala tum pulo neli wang jui pita neli kadda tapi wang jui pita alang idam jui ke thang ta saksi pulo ke and the people lo claim ke dia and the people hala chief of organizer bang amethang jakas pen resign that people lo bijoy teronta la pe hala jaha to na resign let at people lo nilong nang dun chu toy ason kali je nilong le nang dun chu et ason na mi chu senji non ga la tung ga ko congress BJP long si dun chu bang autonomous state ke wan ve tum long si dun chu people lo je la kai amen ngomalo pifu la hello chief nili ke chief advisor chona hala so nili ke than dun na lam da kai ta nang prokri ini sini pan chief advisor pun pu chona negi election tu nangi pu lo kai ta ang hala dak bang ke thom ja semet bang ke thom bang ki tum do amhang chip per etiti to pisi election tu nangi pu vek lo last ni pan pulo la so many election tu nangi pu vek pedam jui khang yang na pu se aning ti amhang chip et hala bang sor ni ta amen pu intung de lo bang ke thom du la son du ada la pen la chief organizer tu ta chief organizer tu mati la so tu di bijoy teror alang itung da chekroi dun activity election tu nang ni ang itung politics claim nang ni pulo autonomous state masih politics sa bostu lo politics sa bostu ke hang si politics claim nang ni pule kilu thek tik akam lo ente lage la hello ni ki pu politics ke claim nang pu lagi mujhe pacho baitha po politics claim nang ni po ba ahok pensi nama ahok si ningje si politics claim nang ni politics ke jok ta do pulo ke politics along eto pir thege munit ka do ita politics long si dulu kumani yong si ne politics along abe pulo takte alang lige arnam kali te John Tuopi ko ada ka to ilitum karbia tum inglong ara tum arnam ta kali John Tuopi ta kali munit ke di ilitum la posi politics along ilitum do atlo politics si claim nang po muthe ahok ala
hok pa chu be pin ma si claim nangi ron atin si claim nangi politics ke claim nang pu lagi pen politics kapathu nang ni alang litum politics kapathu bupu election ke pathu bupu election ke pathu nang ne politics ta pathu nang ni itum ke election la pen politics ta ke claim nangi la pen molong data high data ni tum mages MP ta cuci ni tungi aro CM ta cuci REM jata ni tungi cuci ke claim ni tum bangke ke cuci kali Cardong English berarti.